Iposi yakuCentane isakhiwo esidala esingakwazi ukunikeza abantu iinkonzo. Ngoku abahlali kwiilali ezingapha kwama-40 bagcwala kwiidolophu ezikufuphi njengeGcuwa. Oko kwangolwesine ndilele apha, nangolwesihlanu asipeyi i-350, nangomgqibelo kwathi imali iphelile, kwathiwa masigoduke. Nanamhlanje siselapha, kukabikho nto iqhubekayo. Kudala sizidlula apha, sifumani namali, sintsukunintshi sihamba apha eGcuwa. Abahlali bathi iposi yaseGcuwa ayikwazi ukumelana namanani athi afike agcwale kuyo. Andide ndiyifumane nangoku, njengoba ndilapha njena ndithathelwe ifotokopi yam ilapha ngaphakathi, kuthiwa mandilinde ihelikopta ezayo. Iposi ithi ukuqhekezwa amatyeli kweli sebe lakuCentane kukhokhele ukuba ivalwe. The post office was forced to close the Kentani branch after repeated burglaries and robberies took place there, and the electricity supply as well as the point of sale equipment were severely damaged in the burglaries, and that made it impossible for us at this point to reopen the branch. During SASSA paydays, we serve the community by using laptops that connect to the payment system through mobile networks, and the other postal services are available at branches in the area. Kuyabonakala abahlali basazokuhamba umgama ukuze bafumane iinkonzo zeposi kuCentane, nanjengoko le iposi iza kuthi ivulwe kusokuqinisekiswa ngokhuseleko. NdinguLwandile Mbulali kuCentane.